Kapitan Enteng! Enteng, mapan ka din ije barangay hall. Ay, uwendong nga. Inak makitsenda ita. Awan ngami nanti masapsapul ta dito'y balay. Ay, wala. Gumatang ka iti paboritok asidaan Ay kat ibagam noan niya day ta paboritom asidaan. Amin mat anaimas asidaan kat paboritom. Ni ba nang bit? Sige tayo na kung ije barangay hall. Mapan ka na hangam di mo pa imat intad ti pakitsindak. Kunak man no da kwartam. Tayong bagamat nga ka makitsinda. Adda aya intad mo kanyak pakitsindak. Tapno ibagam nga da kwartak. Kwarta man yun. Anya nga rod ngay. Kat awan nga rodan ti aramatan iti kusina. Ala, ikan nakon iti kwarta. Apayan ang Kyle. Nakamisuot kayo, matamangkit kita iti pitakayaw. Ay, naingpis man ang tikarga ti pitakak. Napukaw yu ka di ti karga ti pitakayaw. Dapat nakitsinda ni Antim kat di mawat. Pakitsinda na mo't gayam. Apay akas la masuron kayaw. Kasanaw, numaalak ti honorarium ko, dawatan ni Antim. Itid yu ka di amin ang Kyle. Saan Dila pakitsinda na mo't Apay nga rod nga reklamo kayaw. Kat jay mo't la pakitsinda na itid yaw. Maksayan nga ron ti kwarta. Yay. Nagastos mo ka di amin dyan intad ka. Adamot nasurok asa nga gasot anabate. Mutoy tada kayat ko agatangan. Day tati Mariam. Iparabaw ko itilamisaan. Tain nakdalusan ti ikan aginaatang ko. Anya ka di nga mintigatangam ang Kyle. Tay nalampay ti bariyak ini antay. Ay basta dagatangag, iso nga idulin ko pa daytoy. Unay day tanang Kyle. Ado siguro ti kwartayo Ta nagkirmet kayaw. Anya nakirmat. Kanayon ang magasto ti kwarta. Kanayon ang makitsinda ni Antim. Nahalayo man ti honorarium mo yung Kyle. Dakkel man ti idulin niyaw. Dakkel nga. Dawatan tumanan ni Antim apakitsinda. Anya nga rod nga iti paggatang na iti masapsapul yaw. No sana dumawat kada kayaw. Nay, anya day ta saritaan yung agpangamaan dita. Nyangkel kagawad. Agreklamo no dumawat ni antibanang iti kwartana. Apay nga'y kapitan. Gagangay mo't ano makitsenda ti babae kat dumawat iti asawa na. Kanayon nga ron. Na, no kayat mo kapitan, sikan ti mapan makitsenda. Inteng, awan manen ti masapsapul ta. Masapul manen ti makitsenda. Manin! Nagbiitan ang maibos dagay ti masapsapul. Siyakman mo ti makitsinda. Ala, tapno mapadasam met ti makitsenda. Ilistak amin agatangab. Mala, ilistam, tasyak ti mapan makitsinda. Nagadukot na ito nakalistan. Addaken ka no anya ti kayat mo nga ikaten kadagita. No kayat mo nga umababati in listak. Bawasam no anya ti saan nga importante kadagita. Sige, indakon. Antay! Ngangkal mo tinasabat ko arimwar. Nakasukat, mate. Papanan na ka deng. Iso ka nun ti mapan makitsenda. Ay, binabayak Tapno amuna mo tirigat ti agi budget iti kwarta. Amuna nga tatigat gatangan na. Ay, idinakita natin listak. Agreklamo. Nagatidog ka no. Iso nga imbagak nga addaken kwa na no anya ti ikaten na kadagiti inlistak. Nakitak mo't ni Kapitan Maray. Nakita ka naglugan iti tricycle. Wen, Mare. Iso ka nun ti makitsenda. Iso binaybay akon Mapadasan mo nga ron ni Kapitan Taggatang kadagiti masapsapul iti kusina. Numagatang na amin dagiti inlistak. Ay, nasaya at launay, Mare. Angam no saan, addakan kwa na daytan. Wana, nasaya at magtapno amuna ti rigat ti makitsenda.
Day, ada ka gaya man inteng. Nagatang mo amin dagiti inlistak. Saan? Nagado. Makamu ka di tanta na banuga ka nakitsinda. Naa. Ne. Aguray ka. Ado mati saan mo anagatang? Na, awan pa'y ti pang Ricardo. Anya nga ti pang Ricardo iti lutwak asidaan. Ilutom latan Na, No niya ti adda dita. Adula amin dita Ricardo ko nagngina. Sige, agina na ka nga rudan tagluto ak. No anya ti maluto, iso nga rod ti sidaan ta. Nakaluto akon, umay kay manganan. Ay, pag isuti sa sangpet ka, pananganain. Ala, agtugaw kayon tamangan tayon. Ay, panangan matlaangan. Pero may tibadno ko ada kitsinda. Anya ka di da ito'y masida, ha? Awan mo't ramraman na. Apay nga awan ramraman na ako nam. Ramanakman. Apay na. Kasano nga lutom da ito? Saan kan nga agreklamo inteng? Taday tamot ti ginatang mo. Saan ka agimatang iti pang Ricardo? Saan ka agimatang iti asen? Saan mo akayat agastusan ti kwartam? Isu nga anusan tayo ti kasta aklasit masida. Sana ko na mga nanggail. Si Dayo lata ginatang yaw. Timakder ka matan. Saan ka amangan? Ay, awan ganas ko amangan. Ay, awan ganas mo, ta saan anaimas ni masida, kasta ka de. Basol mo Si kamot ti nakitsinda. Anya ka di pa iti kurang na. Kat ado mo tinagastos ko anak kitsinda. Uray ado tinagastos mo, tadi mo mo't ginatang ti umnaw. Ado ti kurang na. Anya ngay, amum itan ti rigat ti makitsinda, ti agi budget, idisimmangpet ka, imbagam apirmay abannog mo. Siya kon tinangitarimaan kadagiti ginatgatang mo. Ay, makabanog nga agpaiso Angem no siyak ti makitsenda. Siyak pa'y laeng ti mangitarimaan no sumangpetak. Siyak pa'y ti agluto. Anya jay nadamag ko, Mare. Saan ka numat aginatang ni Kapitan Tinlistam? Wen, Mare. Uray asin, sana gimatang. Iso nga idinagluto jay laad dati inlutok. Tako na asa anak ka do agastos. Nainsulto akmat. Iso nga inlutuak lang iti adda. Anya nga itiraman jay sinda, yun kasta, Maray. Ay, saanin anangan ni Kwarog? Nimot inteng, basit lang tikinan na. Saan anaimas ti makan no awan Ricardo na? Agpaiso na ita ko na, Marituya. Ay, badawng, aday padamag kaw. Amam, ni kanu Kapitan tinakitsinda ijay ili idi kalman. Saan na ginatang amin nga inlista ni Maribanang, tadi na kayat ama ibos ti kwartana. No saan na ginatang? Anya nga raw ti ginatang na? Gimatang kano iti sidaan nga iluto na. Ang awan matrikado na, kas kuma iti asign. Idi manganda, awan ramraman ti sidaan da. Ingaraw man ni pari inteng ti kinakirmet na. Imbaglakit din ta saan ka akas jay? Isungag trabaho tayo tapno adda maosar. Saan ket nga imutan ti bagay kasjay. Ad-adda makaala iti sakit na. No imutan na ti bagay na. Enteng, ay awan man ti masapsapol ta dito balay. Salbag hindi. Dumawat ka manan iti kwarta. Na, Sikat ti mangibos iti honorarium ko. anya? Apay, gasgastusag ayati kwartam para iti bagiklaan. No di mo kayat agastusan ta kwartam, saan laeng? Hanggang saan ka kumamot amang pasakit iti rikna? Nagpaisumit. Sika ka na yun ti dumawat iti kwarta.
Manipod ita inteng. Sige, uray bukodam ti honorarium mo. Anyat kahit mo asawan. Kukam laang ti honorarium mo no kasta ti kayat mo. At damit dakkalabag mo, Maribanang. Papanam, Mapanak iti ayan ti kabagyak. Agbakasyonak man. mabayag ka ka di ijay, Maray? Depende. Nainsulto ak ngamin iti imbaga na inteng. Asyak ka no ti mangibos iti kwartana. Na, imbaga na dayta. Wen mare, iso apo manawak manlangan. Tapno di na ibaga asyak ti mangibos iti kwartana. Kahit amo na pumanaw ka. Saan mare? Taawan ijay balay mi itay. Kwaraw, nakita mi antem. Nakita kiti kalman ni Balayaw. Abay ka di angkail. Malimon nga mawampay lang. Napananda nga ta. Itamampay. Nukastoy nga oras, ada ni Balayaw. Iwan nga ron. Ay, ka man agluto tawan di antem. Napasubo man da taon nga gluto. Anyamot tayo. Sapay awan Apolos ti Ricardo dito'y Balayaw. Napananda ni Banang. Malimon. Nagapa kayo kaday. Tapay api manaw at di nagpakata. Saan mo? Ang aguray ka man. Nasaktan sa mo't ijimbagak nga iso ti mangibus iti kwartak. Imbagayo ti kastanggal. Ay, Ay, isumat lagayam api manaw. Takastamot imbagayo. Jakmat nakikita ni Maribanang. Pimanaw. Pimanaw. Napanan na. Apay-apim manaw. Nagadumo dayta sa lunsod mo. Jakpay kat ammo no anya ti umunasong batak. Apay-apim manaw ni Maribanang. Ininsulto nga rod ni Kapitan. Iso pimanaw. Kay napanan na. Iti ayan ka no ti kabagyan na. Ingam jak ammo no sa dino abanda. awan ka di timbagbagan ni Banang no sa dino tinapanan na. Apay ka day, Kapitan. Maikawak buteng. Iti kaawan na. Awan ti para luto. Timbaga na kanyak mapan ka no itayan ti kabagyan na. Tana insulto ka no itimbagam. Naamiris ko ti madi nga imbagak surutak itayan ti kakabagyan na tasukunag. Saan nagam anaraksak no awan ni Banang dungo? Una, kasta ti rumbeng. Sa pulam ni Maribanang. Uwan. Karekan ko na asaanin ang maulit ti imbaga. Apay inteng. Apay asinurot nak dito'y balay ti kasinsin ko. Pakawanan na kumadungo. Mailiwak unay kan ka. Iso nga agawid ta kuman. Ayaban nak. Tapno adda mangibos iti kwarta. Saan? Uray maibus ti kwartak. Basta da kalakit di iti sidong ka. Umanayin kanyak. Pangasim ta agawid tan. Napatpatag ka ng ti kwarta. Ay, Kapitan! Saan mo ngamin nga imutan ni Nana Banang? Tapno saan nakaapanawan? Ti asawa, kabinadang itirigat ken ginawa. Ala sige, dudon tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdingay.